Hitanao zegny jalousie momba jalousie zegny izy io zegny aretiky mikiky agnatin'ny egninao agny. Izy koa anao zegny mahita namanao tafaboaka amin'ny fiaina, mahita namanao mitsabo raha raiky amin'ny fiaina, asa hoe magnano vidéo karaha zao ty zegny magnazavy raha zegny. Mialogno zegny anao. Ino tsabony zalahy ty? La olo tia misehoseho. Ingaty tia karaha zao. Mahita olo araiky mitsabo raha zegny anao na hoe olo losan-dafy, na hoe olo nazo moto, nazo toabily, nandeha vakansy, mialogno zegny anao. Amin'ny fotoana zay anao mamotiky fiaignanao. Anao le managna jalousie amin'ny olo igny zegny mamotiky fiaignanao. Tsy olo mamorera anao mamoriky anao, fa anao ny mamoriky anao. Tanesa raha volambity. Io zegny aretigny mikiky manimba anao voalohany. Aveo ny manifestation zegny afaka magnano recherche anao. Agnisany vibration ambany tegna ambany mirefarefa amin'ny tany raha. Vibration mirefarefa amin'ny tany. Donc zegny maro vidéo nalefako ampiakara vibration anao. Anao fotoana io zegny tsy olo namanao magnajotso mandentiky vibration anao fa anao no mandentiky vibration anao amin'ny fiainana zegny. Raha man karaha zegny. Donc zegny izy koa anao zegny managna jalousie, problème-nao zaraiky zay. Problème-nao mandentiky anao zay. Tsy zay namorogno problème zegny aminao, fa anao le managna jalousie. Izy ka exemple fo, tantsika zaza io ty zay. Zaza mandeha kalipso hitanao. La olo ikany tsy mba hita ny jalinazy, tsy mba hita ny nanana patati patata raha koragninao mamanazy karaha zao. Aza digna fa mamako kaioko zaza ko avy amin'ny toeragna tsara. Fa sao de mba nininao zegny aremy. Karaha zay. Sao de mba nininao zegny tokony areminao. Fa tsy raha miasa aloha fiaignanan'olo. Miasa aloha fiaignananao anao. Izy koa mba te handeha amin'ny restaurant grande étoile, 4 étoiles, mandeha anao amin'ny calypso, mandeha anao amin'ny sarone. Azonao, fa tsy raha mandeha mandany lera, mitsikitsiky olo, mitsikitsiky drako ry, mitsikitsiky ray ihany, tsy izy zay. Azonao, le mampisy vola agnaty posinao tsy abonao. Zegny tsy problème-nay zay fa problème-nao. Donc izy ka anao mialo, eo anao sy ny lambanao, zay ty manonga fo. Ho antsika zegny tagnano formation bebe koa, io misy formation mindset. Misy formation mindset io miaraka aminazy zegny. Io zegny ampiakatra anao bebe kokoa amin'ny dingana ambonimbony zay. Imbadiky misy zegny hitanao ambadiky to hoe de midira ao zegny fa maro be zegny raha iôva amin'ny fiaignananao, indrindra le toe-tsaigny zegny. Okay? Akao anao mahita izy, sorako anao za vidéo ty. Aza de mba managna jalousie zegny amin'ny fiaignana fa miaza zegny magnatony le olo de mikoragna zegny anao de azonao zegny hoe karaha ty malera de falifaly zegny atsika amin'ny fiaignana. Peace out my friend, next video again. Ciao.